Maluk telespetadores MNTV no haree-na'in, rona-na'in Rádiu Nasionál FM. Aprezentasaun ba dala ida-ne'e, ita halo iha Kapela Exaltação da Santa Cruz, Taibesi, Parókia Sagrado Coração de Jesus, Becora. Ba epizódiu dala ida-ne'e, ita hili tema Jesus nia futar lian ne'ebé dehan, Oan-Mane sai sinál ba ema sira otas ne'e nian. Evanjellu, ita foti husi Evanjellu São Lucas, kapítulu 11, versíkulu 29 to'o 32. Mai ita bá lee hamutuk, hafoin ita halo reflesaun breve. Wainhira ema lubun boot halibur tiha an, Jesus dehan: Otas ne'e otas aat duni, ema sira husu sinál ida, maibé sinál mesak ne'ebé sei fó ba sira mak sinál Jonas nian. Basá, hanesan Jonas sai sinál ida ba ema rai Nínive nian, nune'e mós Oan-Mane sei sai sinál ida ba ema sira otas ne'e nian. Iha loron tesi-lia nian, liurai feto tasi-mane nian sei hamriik hasoru ema sira otas ne'e nian, hodi tesi-lia todan hasoru sira, basá nia mai hosi mundu nia rohan atu rona Salomão nia matenek, no iha ne'e, iha ida ne'ebé boot liu fali Salomão. Iha loron tesi-lia nian, Nínive nia oan sira sei hamriik hasoru ema sira-ne'e, hodi tesi-lia todan hasoru sira, basá wainhira Jonas haklaken Maromak nia liafuan, sira hakribi duni sira salan, maibé iha ne'e, iha ida ne'ebé boot liu fali Jonas. Maluk sira, ohin ita rona iha Evanjellu, ema sira husu ba Jesus: Se tebes duni ó Maromak nia Oan, hatudu took sinál ida mai ami. Maluk sira, dala ruma ita rasik, ema seluk iha ona esperiénsia kona-ba ida-ne'e. Ema ruma iha moras nia laran, nia husu sinál ida. Na'i, ha'u-nia fiar ba Ita-Boot forte liután kuandu hatudu sinál ruma, hatudu milagre ruma, halo ha'u-nia moras ne'e di'ak. Ema ruma ne'ebé persegidu, iha susar no terus nia laran, iha ameasa mate nia laran, dala ruma mós halo hanesan ne'e. Sira halo sira-nia orasaun, maibé ho intensaun: Maromak hatudu milagre ruma, hatudu sinál ruma, entaun sira sei transforma sira-nia vida. E sira iha intensaun espesiál, nu'udar sinál agradesimentu ba Na'i Maromak. Maluk sira, ohin ita rona iha Evanjellu, ema sira iha tempu ne'ebá husu sinál ida ba Jesus. Maibé Jesus dehan momoos ba sira: Imi husu sinál. Maibé sinál ne'ebé atu fó ba imi, ema sira otas ne'e nian, mak sinál Jonas ninian. Jonas ninia sinál mak ida-ne'ebé? Jonas ne'e profeta ida. Profeta ida ne'ebé kuandu Maromak bolu nia atu haklaken Maromak nia futar lian, nia lakohi. Tanba ne'e, nia sa'e ró hodi halai hosi Maromak nia futar oin, lakohi kumpre misaun ne'ebé Maromak fó. Maibé, wainhira nia sa'e ró, ró ne'ebé nia sa'e la loran boot baku hasoru ró ne'e, ró ne'e atu mout sala ho ema barbarak iha ne'ebá. Ikus mai, sira husu: Keta ita sira iha ró laran ne'e balu halo sala hasoru Maromak karik. Tanba ne'e, tasi siak hasoru ita. Ne'ebé sira foti sasán iha ró laran soe hotu tun ba tasi laran, ho intensaun katak atu ró kmaan para ró labele mout. Maibé ikus mai Jonas dehan: Ha'u hakarak halai hosi Maromak futar oin. Tanba ne'e, imi kaer ha'u soe tun ba tasi laran, tasi sei hakmatek. Ikus mai maluk sira, nia maluk sira foti nia soe tun ba tasi laran ho intensaun atu bele halo hakmatek ró. Jonas tenta atu halai, maibé Maromak nia futar oin nia labele halai. Maluk sira, wainhira ema sira iha ró laran foti Jonas soe tiha tun ba tasi laran, ikan boot ida baleia ida loke ibun simu kedas Jonas. Loloos ne'e Jonas mate ona. Ne'ebé Jonas iha ikan boot nia kabun laran iha tasi okos durante loron tolu kalan tolu. Ikan lori Jonas ba tafui fila fali iha sidade boot Nínive ninian. Maluk sira, Maromak haruka Jonas ba haklaken iha Nínive, haruka komunidade povu rai Nínive nian atu hakribi sira-nia salan. Jonas lakohi. Maibé, ikan tolan nia i lori ba tafui duni iha rai Nínive nia tasi ibun, iha ne'ebá hakarak ka lakohi, nia tama ona iha Nínive, nia buka atu halai, maibé nia halai la di'ak. Baleia, ikan kaer nia, tolan tiha, lori ba tafui iha rai ne'ebé Maromak hakarak nia ba haklaken. Loron tolu kalan tolu iha ikan nia kabun laran. Jesus atu dehan katak, hanesan Jonas ne'ebé hela iha ikan nia kabun laran, iha tasi laran, loron tolu kalan tolu. Nune'e mós sinál ne'ebé ema husu ba Jesus, Jesus dehan, sinál primeiru imi haree hanesan Jonas ne'ebé tama iha ikan nia kabun laran loron tolu kalan tolu. Ha'u mós ema sei oho. Ha'u sei tama iha rai nia kabun laran loron tolu kalan tolu. Maibé ha'u la mate hodi oin. Ha'u sei moris hi'as fila fali. Ida-ne'e mak sinál ne'ebé ema sira husu, i Jesus promete katak nia sei fó duni sinál ba ema sira ne'ebé la fiar iha nia katak nia Maromak. Entaun úniku sinál mak ne'e, Jesus moris hi'as husi mate. Ida-ne'e sinál ida ne'ebé bolu ema hotu nia atensaun husi jerasaun ba jerasaun, husi nasaun hotu-hotu. Ema sé de'it, riku e beik, riku e kiak, matenek e beik, boot e povu, hotu-hotu hatene katak Jesus Kristu mate liu loron tolu, maibé nia moris hi'as. Sinál ida ne'ebé ema husu, sinál ida ne'ebé Jesus promete, i konsiderá Jesus nia mate iha krús ne'e fó resposta ba sinál ne'ebé ema sira husu. Segunda parte, ita rona Jesus ko'alia. Jesus temi, liurai feto tasi-mane ho ema sira rai Nínive ninian. Ne'ebé Jesus dehan, liurai feto tasi-mane, liurai feto ida. Katak nia iha esperiénsia ukun, nia iha kapasidade ekonómika, nia iha rikusoin. Maibé kuandu nia rona kona-ba liurai Salomão ninia matenek, nia husik ninia rai ninia ukun, nia la'o dook ba hasoru malu ho liurai Salomão, atu rona de'it liurai Salomão ninia matenek ne'ebé Maromak haraik ba nia. Entaun Jesus dehan, liurai feto ne'e la'o dook atu ba rona de'it Salomão nia matenek. Maibé ha'u la'ós hanesan ho Salomão. Ha'u mak fó matenek ne'e ba Salomão. Ha'u ne'e Maromak, Salomão simu matenek ne'ebé ha'u Maromak fó ba nia. Tanba ne'e Jesus dehan, iha ne'e iha ida ne'ebé boot liu Salomão, matenek liu Salomão. Se liurai feto ne'e la'o dook hosi tasi-mane ba to'o Jerusalém atu rona de'it Salomão ninia matenek. Ha'u ida be Maromak iha imi-nia oin, imi lakohi rona ha'u. Imi sei brani, sei hakarak husu tan sinál ruma. Tanba ne'e, aban-bainrua liurai feto ne'e sei halo justisa ho imi. Liurai feto ne'e sei hetan fatin di'ak, imi sei hetan kastigu. Ida-ne'e lisaun primeiru ne'ebé Jesus dehan, dehan katak, ha'u ne'e Maromak. Oinsá mak liurai feto ida fiar Salomão, maibé imi la fiar ha'u be Maromak ne'e. Parte seluk Jesus dehan, ema rai Nínive, maske sira moris iha sala nia laran, problema oioin fila kotuk ba Maromak, maibé kuandu profeta Jonas ne'ebé ikan tolan tiha, tama iha rai Nínive, tuir Maromak ninia lian, Jonas dehan, Maromak fó loron 40 kalan 40 ba imi atu konverte lalais. Liu ona loron 40 kalan 40 ne'e, imi la konverte, imi sei mate iha imi-nia sala nia laran, imi-nia sidade sei nabeen. Ne'ebé Jesus dehan, ema sira-ne'e Maromak salva sira-nia rai, sira-nia sidade Nínive la rahun ida, tanba sira rona Jonas ninia lia haklaken. Rona hodi hakribi sira-nia sala, konverte moris foun. Maibé iha ne'e, iha ida ne'ebé boot liu Jonas. Maluk sira, Jesus dehan ba ema sira ne'ebé husu sinál. Jonas ne'ebé ema baibain ida, mezmu nia profeta, nia hakarak halai hosi Maromak nia futar oin. Tanba nia la iha interese, nia la hanoin povu ida-ne'e. Nia la interese povu ne'e mate iha sala laran ka, povu ne'e hetan salvasaun ka terus, nia la hanoin kona ida-ne'e. Sé mak hadomi povu ida-ne'e hodi haruka Jonas bá? Maromak ida ne'ebé povu ida-ne'e nia na'in. Maromak ne'ebé hadomi povu ida-ne'e, Maromak ne'ebé lakohi atu povu ne'e mate tanba sala ninia konsekuénsia. Entaun Jesus dehan, Maromak ida ne'ebé haruka Jonas bá haklaken, ema Nínive fiar, rona Jonas ninia lian haklaken, ema Nínive, dezde povu baibain to'o liurai, animál sira la han du'ut, sira hotu tuur iha rai rahun, sira halo jejún, hakribi sala ninian. Tanba haree katak povu ne'e rona Jonas ninia lian hodi hakribi sira-nia salan. Ikus mai, sidade ida-ne'e Maromak la fó terus. Sidade ne'e la rahun, povu ne'e la mate. Jesus dehan, tanba saida ema Nínive rona Jonas nia lian, imi lakohi rona ha'u be Maromak mai tanba imi-nia salvasaun, mai tanba lakohi imi mate. Ida ne'ebé lakohi povu rai Nínive mate, ida-ne'e mak agora mós mai tanba lakohi imi mate. Hakarak imi hakribi imi-nia salan, atu imi bele moris tanba Maromak nia domin. Maibé imi lakohi rona ha'u. Ha'u ko'alia daudauk ba imi, haklaken daudauk Maromak nia liafuan ba imi, konvida imi atu konverte. Maibé imi la preokupa, imi la rona, imi la fiar ha'u-nia lian, imi husu sinál. Tanba ne'e, povu rai Nínive iha juízu finál, bainhira mundu lakon, mundu remata, ema Nínive sei hamutuk ho imi ba halo justisa, ema Nínive sira sei manán imi, sira sei hetan prémiu, imi sei hetan kastigu. Tanba ema Nínive rona Jonas nia lian. Maibé iha ne'e ha'u boot liu Jonas, tanba Jonas ha'u mak haruka. Maluk sira, ho ida-ne'e fó hanoin mai ita. Ita sira ne'ebé akompaña reflesaun ida-ne'e, ita hanoin. Dala barak ita rona Maromak nia futar lian la'ós atu haklean ita-nia fiar, la'ós atu hakribi ita-nia sala, la'ós atu transforma, muda ita-nia vida sai foun, atu ita bele hetan salvasaun. Maibé dala ruma ita rona Maromak nia futar lian, ita fó komentáriu, ita ko'alia buat oioin kona-ba Maromak nia futar lian. Dala ruma mós ita dúvida barbarak. Maluk sira, dala ida tan, iha tempu ita terus, iha tempu moras naruk-naruk, lakon osan barak, halai ba doutór barak, hemu ai-moruk barak, dala ruma halai tama matan-dook sira. Ema hasai pregu, hasai rai-henek, hasai tan frasku, hasai tan saida-saida, maibé nunka di'ak. Ikus mai halai ba Maromak husu sinál. Maibé maluk sira, dala ida tan, Maromak la fó sinál tuir ita ninia gostu, tuir ita nia hakarak. Maromak la'ós ida ne'ebé fraku tuir de'it ita, lae. Maromak ida ne'ebé fó moris mai ita, nia hanorin ita ho ninia dalan rasik. Dala ruma nia tuir ita-nia dalan, atu hasoru malu ho ita, lori ita fila ba nia dalan. Maibé buat ne'ebé ita husu la tuir ninia hakarak, nia kontinua eduka ita. Maluk sira, iha tempu ruma ne'ebé ita dúvida ho ita-nia fiar, ita-nia fiar sai namlele, ita-nia fiar sai fraka. Tanba buat oioin ne'ebé ohin loron akontese iha Timor, tanba seitas relijiozas oioin ne'ebé halo ita dúvida, halai ba ne'e, halai ba ne'e, ida-ne'e ka, ha'u nafatin ha'u-nia fiar. Maluk sira, hateke ba Jesus Kristu. Nia ne'ebé mate iha krús, sinál ida-ne'e mak nia fó ba ema sira iha tempu ne'ebá, sinál ida-ne'e mak nia fó mai ita sira be agora sei moris, sinál ida-ne'e mak nia fó ba sira ne'ebé aban-bainrua sei moris mai. Maluk sira, Jesus Kristu nia mate iha krús. Jesus Kristu ne'ebé tama iha rai durante loron tolu kalan tolu. Ikus mai nia moris-hi'as. Nia mak sai sinál atu ita fiar metin iha Maromak, susar ho terus barak. Hamlaha problema oioin, maibé fiar metin iha Maromak, liuliu Jesus Kristu ne'ebé mate iha krús tanba ita-nia salvasaun.